Bungong deku kampoya lungai. Mane kampoyama actually na, actually ngo kai arík gílak yakadung émna. Ngolu mane arík gímang. Odokké silo mane first time ngo music video gíyé. Aimoni ngolu. So, appíngé support lang, appíngé aya bilang. Ayanam, appíngé ayanam Aimoni. Nai, video sob aya bilang. Aya bilang émna luparuyé ngolu, karon nolu ayamamlo sé nai, noluk légang bonaidak, nolu majok entertain binam légapé majok. Kam légapé, to appíngé aya bilang, odokké jihetu silo first time iyé. To sémpé mane ila dopé akhirbad bito pan. Odokké Aimoni silo majok hikai pai, karon ngo airup kinmang doi mane ikuma supak lopé. Tension mang bí dutu, tension nai. Odokké supak ngolu sé ajjoko jirai manna dung. Jirai manna mane attaro dung dukan kolo. Odokké supak gíyébong, odokké shooting scene dé majok dekhai. Okay, video dé skip mapé katel. Katel duto. Dorus to makeup ita kintu dé kona ngala. Action. Obu de kade. Eneka kono budang nebo. Uf, donye. Ei, okkai émpé pagi dubo bostu do. Notun ongai. Motote régel bomta émpé yoppang nam okkai émpé pagi goru. Unggol manam okka attar émpé lungai. Gorom dang. Expression master. ফালি দে bro, ফালি দে, মজা। ফালি দে, ফালি দে। Pangtoka jeneka dabur dang na. Ma ako to miyan na. Wow. So, kai hokti man tani gílama, bidda. Kabi daga bhai. Hokti man tani hok gílama. Gílamai. Okay, energy ekdom low hoi gol. To guys, supak Dhemaji Park sop gídung. Actually mane shooting dé ngolukké Jiadol Mukdok lokké aikabo. Odokké supak sop gídung. So keitaman scene ase, sém langgéla ngolu gíyekubong. Aru guys, mane pura kosto palu mane olo pura donyi dak, odokké mane suli pota dé mane ase dung, odokké mutpé obu dak lebu lok dak mane. Energy ma kosom ki kom aru aling aling se gojo mane odokké. To supak so ajon scene ok dung, édém so lapak géla odokké ngolu hotel lo dung. Odokké teneke dukan ekhon lo dung. Odokké édém igéla pun mane ngolu gíyekubong na. To supak scene ajo dekhai ajo kal. Ayo, ayo, ayo. Dodura rang ne.